Hello don marli atum, pini abangke Hempo kenongji adim kepanji pu, pini ya kepan patangji pu. Lasi jo lapu alangli, ne punu ta nopa chor sulok lo, alangli ajir ponji ahemphu lo. Apar ke lapu abangke jo, sa kejun po. Sa jun hur lo jo, Hempo hala kenong adim panpo pulo jo. Apar pini ahak kepan ta do dolo jo. Chiri isi bak ave seta pantang adim dolo. An pini pan thuji pachekeng adim, adim abangke lahenlo jo. Jo, lahenlo. Lahenlo pini plan nelitum panji adim lo. Apar ke isi adim, lapu Kopili adai hala Kopili alang pai nangpaklang po dei ho. La kai ta ka plo kangten verver pu adim ladak neli paklang po dei. Oho, lahenlo ho. Oh, la Kopili alang apai ho la. Ho, lahenlo ho. Hala song along hala puke Umrongso pirthe do dei. Nelitum do ke Umrongso pen chitebok pik an lo nelitum ke. Parhus pulo nelitum mane, nelitum arong pen chitebok lo. Non pulo nelitum kepanji jong adim, pulo Kopili chitebok pik an lo. Dak pen pulo 20 avelo. 2 kilometer alam si do dolo. Nelitum la Hempo pan adim la Kopili pen chitebok. Lahenlo ho, Umrongso pirthe. Nelitum Hempo pan adim pen chitebok pik an lo. Jo. Don atum lang tame. Pini pan adim lo dei ho. Lahenlo, pini pan adim. Oh, pini a-vlog abang la-an si kangton lo. Don marli atum mo next video abang adim along le chetong hunan nelitum ta non abang Hempo kenong adim kepanpo pulo jo. Lasi nanglitum ta neli YouTube channel akimi lang puma subscribe sudat ke henlo, lang chot chot ke henlo, like, share, comment nangpidun nangpo, subscribe nangpidun nangpo. Un an ke nang share pi nangpo, un an ke nang pachethang pi nangpo neli ta. Un an pen nanglitum a-video lang pensi un an neli ta nang share pipo, nang like nangpidunpo, comment nangpidunpo, nang pachethang pipo. Nanglitum ta neli YouTube channel along lang pen nang share pipo pusi neli ahin pen ning thelo. Ante pini a-video vlog abangke la-an si kangton lo, arni ta sopi jo an video bonai dun kaphang ok pen ke.